alguien de YouTube. Hoy estamos en un videito. No quiero mostrar mi cámara porque a las 7000 grabaciones que hice o se me corta o pasa algo, bueno, épico. O algo mal que ni siquiera quiero o me interrumpen. Como mi abuelita. Y pues bueno, así es la vida. ¿Te molestan o no te molestan? ¿Te molestan o te molestan? Listo. Voy a bajar un poquito de configuración. Ya está bien. No, es él. No, no es él. Sí que no es él porque recién salió como asustado. Vamos a intentar hacer el glitch de acá. No glitch, sino el truquito. Todo eso. ¿Hay una pared invisible? ¿Qué? ¿O no que había una pared? ¿Cómo que no puedo? Es el perro. Odio mi vida. Ahora sos mi mamá. Bueno, ya lo bloqueé al perro. Maldito perro. Yo ni lo quiero. ¿Por qué está en verde? Ah, quizás tengo la camarita, no. Bueno, corte porque sí. Por perro maldito, tío. Hostias. Bueno. Sí, easy. Momento tóxico. Vamos a hacerle una motiza insana. ¿Qué estás haciendo, chamaco? Una motiza insana. Ay, ¿qué es eso, chiquito? ¿Qué te pasa, hijo? ¿Qué tienes, hijo? Ay, ya te están dando algo. La chica también sabe. WhatsApp. A ver, no me importa. Tengo 500, 960. Y al otro, nada, tengo que conseguir 1200. ¡Qué caca! No, 1000. Como 1000 más o menos. No, soy inocente. Ey, yo no sé por qué esto está segundo. Vamos a... Ey. Ah, no. Da. WhatsApp. Oh, no. Puede ser él. Tranquilamente puede ser él. ¿Quién dice que no? Nada, debe ser él. Pero, güey. Quiero que aparezca el huevito, ¿no? Ya sé dónde está la ubicación del Sweet Egg. Sweet huevo. No hay nadie. Amor. Yo tampoco. Tengo cáncer. ¡Caranchos! ¿Qué estás diciéndome? Bueno, vamos a intentar conseguir money. ¿Sabes qué? Configuración. Volumen. Nada. Listo. Ya no hay tanto volumen. Ahora se me escucha más. Ey. Ella es probable. Acá no apareció nada. Ay, Dios. Ya vi a la morder. La morder. Baneo. Re loquito. Buen mata. Slap Battles Rosal. Literalmente 7 segundos después en el chat. Hacker. Vamos a hacer un video del Slap Battle. Juego de 2022, pero no me uno hace como 2 meses. O sea, unirme sí, hace como unos 4 días que me uno, pero... No, 4 días no, hace 2 semanas. Hotel, no. Hospital, los hospitales, bueno. Pero ¿por qué se van para allá?
¿Sabes qué? Yo voy a traicionarme. Bueno, corta hasta que empiece la partida. ¿Saben qué? Me dio pena el perrito porque me estaba... No sé qué le pasaba. Pero me dio pena, así que lo desbloqueé. Quería que lo desbloqueara, creo. ¡Qué noobs! ¿Será él? Es que el tocino. Es el tosa. Es él. Ah, no, no era el perro. Ah, no era el perro. ¿Quién es? ¿El tocino, no? Terrible. ¿Por qué no saltean? Ah, porque tengo... ¡Ey! ¿Dónde está? ¿No está ya? Porque... ¡Ay, qué hija de su madre! Y sí, si no, ¿de qué va a ser? ¡Ay, pipi! Bueno, chicos, yo creo que hasta acá llegaría el video porque... Si no, todo caca. Miniatura. ¿Pero qué miniatura, macho? ¿Qué miniatura?